Assalamualaikum Sobat Sehat, salam sehat semuanya. Kali ini saya akan membuat minuman JSR ya dari Dr. Zaidul Akbar, yang mana banyak manfaatnya untuk meningkatkan imun tubuh dan juga meredakan batuk serta flu. Oke, jadi buat kalian yang mau tahu apa aja bahan-bahannya dan gimana proses pengolahnya, yuk tonton hingga akhir prosesnya. Oke, di sini ada 2 batang serai yang sudah dipotong dan digeprek ya. Selanjutnya ada jahe 1 ruas yang sudah digeprek juga. Lalu ada gula aren secukupnya saja sesuai dengan selera. Ada juga 1 buah jeruk nipis yang sudah diiris. Lalu ada kunyit, karena kebetulan ada di dapur saya pakainya kunyit bubuk ya. Bisa juga dipakai kunyit yang biasa. Selanjutnya ada kayu manis, saya pakai 1 ruas. Oke, inilah bahan-bahannya yang kita pakai untuk pengolahan selanjutnya. Oke, kita sudah masuk proses pengolahannya. Sediakan air lebih kurang 500 ml di api sedang. Pertama kita masukkan jahe yang sudah kita siapkan tadi, yang telah digeprek. Di jahe ini sendiri sebagai antioksidan yang melindungi sel-sel tubuh kita ya dari kerusakan. Selanjutnya ada kunyit bubuk juga, bisa juga dipakai kunyit yang biasa. Kunyit juga mampu menghambat terjadinya kanker di dalam tubuh kita. Lalu kita masukkan serai yang tadi ini sudah kita potong-potong dan geprek juga. Serai ini juga bagus loh untuk meredakan batuk khususnya ya, juga memperlancar haid, juga penyakit rematik. Lalu kita masukkan kayu manis. Ini kayu manis juga kaya akan manfaatnya. Walaupun namanya manis, tapi dia bagus untuk menurunkan diabetes dan juga menurunkan peradangan loh. Oke, kita tunggu beberapa saat ya, sambil ntar mendidih 15 menit. Kita tunggu. Jadi gula merah atau gula aren dicampur agar rasanya lebih enak. Kita aduk-aduk aja supaya lebih merata. Ditunggu aja sekitar lebih kurang 15 menit sampai dia mendidih. Nanti kita bisa campurkan jeruk nipisnya yang sudah diiris tadi. Nah, setelah mendidih, ini ada jeruk nipisnya, saya langsung mencampurkan saja. Bisa juga setelah dituangkan dicampur, tapi saya biasanya saat mendidih ini saya campurnya. Oke, diaduk-aduk aja. Oke, cukup sebentar saja, nggak usah lama-lama. Didiamkan, apinya sudah bisa dimatikan. Ini sudah jadi ya, resep JSR minumannya sudah jadi, sudah bisa kita sajikan. Alhamdulillah, nah ini minuman JSR-nya sudah jadi ya, siap untuk dihidangkan. Alangkah baiknya diminum saat hangat, biar lebih terasa nikmat dan merasa khasiatnya. Oke, sampai di sini dulu pertemuan kita Sobat Sehat. Semoga channel ini bermanfaat dan salam sehat kita semua. Wassalam. Jangan lupa di subscribe, like, share, and comment. Terima kasih.